Di rumoh hana teupeue peugah, umu panyang that. Titie na nikah ye. Ka balek-balek ukeue. Nyan teutatôh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, lheueh tôh ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak kamoe kuah kan. Kheun aneuk ék bak, kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai ék lheueh tatôh nyan duek umu ka panyang that kan, hana muphom lé kan. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeu ék tsunami ngat maté kamoe maté malam nyoe mandum. Maté teuma malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikeue rumoh Allah peue yo teuh. Inoe malam nyoe ék tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, inoe meusapat lam masjid, masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awaknyan di panggong band. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beutroh beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum. Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe Pak Geuchik. Ha, nyoe anéh gampông dua droe Pak Geuchik. Ha, kepada dua droe Pak Geuchik gampông geutanyoe, ha, Pak Geuchik awai ngon Pak Geuchik barô. Ha, Pak Geuchik awai ka abéh masa. Tapi Pak Geuchik barô nyoe mungken ukeue ilantik, tameulakée bék ilantak sagai. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada sekdes atau sekretaris desa, juga kepada seluruh perangkat desa yang na di Tibang nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada rekan lôn tuan, adoe lôn tuan Teungku Takdir Firida nyang ka lheueh neubaca Al-Quran bunoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Tibang, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, nyoe lakée meu'ah su ureuëng paih bacut. Nah, karena ka mulai mulod phon uroe nyan hana pri-pri, insya Allah nanti habéh mulod baru piôh sigoe. Geutanyoe malam nyoe na kheueh sebagaimana tasampaikan bunoe, geutanyoe adalah dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng mantong, mantong malah lam lôn kalon bak media sosial, na ureuëng geutanyoe nyang di daerah Banda Aceh nyoe nyang mantong peumahaman khanduri Maulud bid'ah. Ya, bid'ah, artinya bid'ah sampai hanjeuet peubuet, hanjeuet khanduri Maulud. Padahai meunyoe taeu lam Maulud nyan, ureuëng nyang jeuet keu beureumasalah bak khanduri sagai. Bak khanduri. Ha, maulud lahé makna maulidin, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan fitrah. Maulid artinya anak yang dilahirkan. Jadi makna maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Nyang jeuet keu beungéh ureuëng kon maulud lahé Nabi. Nyang jeuet keu beungéh uroe nyoe hai kon mandum bék salah. Nyang jeuet keu peumasalahan uroe nyoe adalah masalah khanduri. Khanduri beungéh, keu khanduri beungéh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureuëng hanjeuet peugah khanduri nyoe, dali geuh nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureuëng hana kriet, aci neukalon nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom maulud ka geupeugét peusiapan, ya. Geucok manok geukurong, Geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bék kapajoh-pajoh, kasalop beugöt, takeubah keu mulod. Meunyoe na breueh barô, geukeubah breueh barô. Sampai di Aceh na ureuëng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa, teungku sigoe sagai mulod. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh, nyoe sang kira pakat, ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén teungku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Pakon bak preh peusiapan lagée haba nyan. Di ureuëng jak u laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureuëng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya? Di ureuëng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureuëng nyang kriet cit nyan sagai peureulée dawa. Dan nyang aneh ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita Pak Geuchik, meunyoe taintat u rumoh geuh, ék geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh, nyang bék gobnyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dub tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dub na leubeh khauri. Nyang tapeugah karena mengganggu ureuëng gasien, ureuëng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan neukalon karab payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureuëng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugah khanduri mulod Nabi nyoe kan karena geumbira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watée, Nabi geutanyoe teungku neubeurangkat u Madinah. Di saát trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita nyan? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah droe. Yahudi jipuasa. Jadi watée Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kureueng, kiranya beujeuet dia. Nyoe payah taulang that-that ata jameun. Wahidun, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Jadi Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak sigeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureuëng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo. Ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagée Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putéh-putéh Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gét maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya, Abdus Somad teungku. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh saoh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah. Seupôt dakwah. Nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutajai ureuëng. Ukuran hana pat dong ureuëng. Nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureuëng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu ha bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Harap Qul Hu ilée takheun baru Abdus Somad ilée phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, meubacut deungoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat tajameun, watée tabeuet damon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, Watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih Teungku, nyang keu lagée nyan peurunoe bak zamon. Wahidun, satu. Jadi, angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, Teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keu nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun basa Arab. Sebab geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, keubeutulan Teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumbôi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée Teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan? Tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumbôi padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah di jaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci Teungku, ijok keu lôn lumbôi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumbôi Arab. Rupanya bulat meunoe basa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumbôi 10, na tom neueu lam Quran. Lumbôi 10 kan meunoe sa titik ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn watée nyan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Mubahasa agom. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh ceurita rakam Nabi Musa, ya? Panyang ceurita. Bék ceurita nyan, han teuma peugah keu ceurita Nabi Muhammad. Jadi ceurita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watée na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ié. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, Teungku. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt." Tamong ju. Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang teuh bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun. Nyoe anggaran thon padum ipeugét. Soe mat proyek. Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, mang geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham, lham timu nyan. Iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Ma pakon meunan su Teungku, buhuk. Dia bu kan sedang timbul tenggelam. Ya buhak lah. Indonesia buhuk pada kheun. Ha, keubuhak ju ilée. Untuk dah tetap bak Google. Rupanya amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyut u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan dibalsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keupeureuté Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keupeureuté awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam bulan Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi Teungku yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe-lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil A, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulud lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bèk salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahir Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai selamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh bina ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka selamat ureueng inong. Ban selamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena selamat mak geutanyoe, selamat ayah geutanyoe, selamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Itanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watée mulod tahôi ureuëng nyang peurtama nyang pajoh bu ureuëng gasien, ka ya? Lagée bunoe ceuneue lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureuëng gasien, sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureuëng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir. Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureuëng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh beuteung, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jiteupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureuëng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca teuntang imum. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureuëng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureuëng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureuëng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureuëng geutanyoe, teumasok di ureuëng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureuëng tayue meudike. Na ureuëng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khanduri, tayue hôi ureuëng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureuëng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureuëng tibang geujak keunoe, ureuëng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureuëng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan ka lheueh. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama, jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama watée mulod, peue salah, rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet luwa teungku neueu gamba bubé raya gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han keke han meuwoe. Ilong kutoe cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ta geutuléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé dan meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang habéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak i geulanteue ban saboh lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe lheueh nyan ka Allah, Allah Akbar tan lé. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang han lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Cit neu teuh ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugah rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kan bak perbatasan Aceh berarti mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku. Iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, ya inan. Peue rumoh sakét Zakaria? Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adik nyan. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, han keu Polindeh ipeugét. Melahirkan mantong bak iba keunan di awak Polindeh nyan pih, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ha, ipeugah ateueh nyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenar breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh hitam putéh teubiet. Nya meunan. Nyang ban janggih gob. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang hitam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Ilôn teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, tabloe susu tak jai. Bukan lé. Cit neu eutik maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah di lé caleg, di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata matang geulumpang dua. Daerah nyoe na. Hana, droeneuh teuba na blang nyoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bolak balang. Su meuthét nubira, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigileng breuh nyang paneuk patah, hanco breuh. Nyan lhok, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan nunggu, teuh tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok Kentucky bah iték. Raya-raya that, nyan jok pabrik. Rupanya tai janji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutuji ada awai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Ka nyoe. Nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cit neu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatuoh, putreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih ui keupeue tapiléh? Ka meudeh kon Joko Unun tapiléh. Jokowi ui ju iba ada ka keu ui tapi-tapi hana unun-unun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai ngu. Bangai nyoe. Tanyoe cit kalon. Lakée meu'ah. Empat kan? Nyoe empat saudara lôn nyoe. Kuta Kedir. Hai lôn saya kacarong cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yôh tu u bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon nam ban saboh donya, bak internet jiteupeue kalon. Na pernah presiden buta? Nah, nah, mu dalam agama mantong salah piléh presiden, presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, ilong-long teumasok malée lom. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu, ya. Buta, ureuëng buta ipiléh keu presiden. Soe nyang buta seubeuna jih? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé geutanyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jeuet geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kée. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureuëng buta. Itu kan balek roh ureuëng buta jak ikeue hu ureuëng teubleuet. Ha, ureuëng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nun. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyang ka galom jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe ilong hana lôn peugah lôn yue piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureuëng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Geutanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Ah, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh uroe nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé tinong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam, "Dek, ilong hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilong meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak keuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu igeulawa lam lueng ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tutut. Teuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam jih buet, beureutoh beurangkat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka Aceh. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe, nyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana, nam phom talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk lé nyoe awak lôn nyoe langsung bak TV. Apa? Jangan peugah ka that, boh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, kan hana kujeuet peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk neu. Droeneuh neupeugah nyan neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah bak gob. Peugah-peugah bak YouTube, mana lu. Nyata nyang bak beli YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir tandong ipe, tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyang ipeugah keu kaset, tanyoe ka siap. Lakée tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan nyang peugah keu foto jameun. Watée geujak ureuëng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyoe foto inoe geulahap takue. Foto, foto, foto. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ah, keunoe nyak lé foto sinyak lom." Ha, geutreun ureuëng nyang ngon gari. Geucok aneuëk geuh bék lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watée lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, geujak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureuëng foto kurang ka habéh rukok samsu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajée barô, lheueh geuboh beudak, geuseugot ôk, geudong. Nya, foto jameun. Sap geudong. Watée geudong ka. Nyang ureuëng foto, sap, nyang lagée nyan geudong. Geukheun lé ureuëng foto, ha, ka beu, ha. Meunyoe hana rapat, geujak, ha, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagée lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureuëng foto imak bak ulée, meunoe beu Fatimah, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka, ha. Siap, ifoto teuk, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata ceupet. Ulang, ulang, ulang. Mata bék ceupet, bék ceupet mata. Meutabli tu, tabli. Trap ifoto. Ya. Oh, mata bli that. Ulang sampai trok lhée goe foto. Artinya, mungkin foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Ah, meunyoe meunan lawét nyoe na lagée nyan. Hana, awaknyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manok, abah, abah, puap ifoto. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureuëng, teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn ya, nyan jak foto-foto lagée nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugét kaset, payah beugét tadong beupah lagée bak TV kan? Nah, bék sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugét kaset, ita nyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Tayue lé ureuëng, uma. Na ureuëng kok ramé ureuëng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watée meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureuëng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureuëng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meulinggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ha. Peue ata teungoh lôn cerita bu. Ata nyang hana peunteng, ya, nyang neueunang ureuëng deungon. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugét PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Ah, nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugét Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe, ya. Sampai watée tapeugét, tapeugah, peue tapeugét dakwah lom. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugét Isra Mi'raj, hana peugét Nisfu Sya'ban, hana tapeugét lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureuëng-ureuëng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku. Ci ureuëng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubum, geurubum bakat, watée uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam, ipak ureuëng inong i luwa lah ureuëng inong. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong, ka nyan. Tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat? Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neu ureueng inong ngon ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam penjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakèe moto beumewah, siat-at beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, neukalon. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong. Ya, inan lam. Inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Ih dunia ramé kamoe, ih di akhirat ramé droe. Ka, nyang keuneuk peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe taeu tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, la WC piôh. Uroe nyoe na lam memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lam memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lam hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru geutanyoe Hijriah, igob Masehi. Tapi tanyoe memperingati, cit nyan ka hana peunteng neukalon. Maka cit neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe cit na lam hari Kartini. Hari Kartini. Nyan hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng, itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar cit neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet geuh. Teungku Umar kon bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien buka-buka jalan. Nyan. Ci seumiké sigoe ho mahasiswa, nyan ci seumiké sigoe nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Geutanyoe nyan tapeurayeuk ukeue. Hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar, nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Na tom taingat na. Pana tapeugah, na jameun sang teuingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah teuh na ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sang ka tuwoe. Ha, nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pula mata barosa, hai ata barosa cit meuteungat teutan. Sabab na nyang hana jeulaih lam kawan. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pula nyang barosa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi Teungku? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, ci kalon mi. Ngat neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meurumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin kah? Malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul A. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi, seluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum jak peumulia Nabi Muhammad. Oh Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat. Sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Dikeudeh lawan geupeuék lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah bak cicém deungon hipo, "Cicém! Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém Teungku jikuprok-kuprok sayeuep. Seunang até jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt. Itu nyang lewat nyang peubuet mancing mania. Mbok bai ge punya. Ka Nabi Muhammad geuba u laôt, geujak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. "Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum Teungku. Brum, jiteumugom, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek Teungku, nyang kon surée Teungku, trok bak sabé jungké balek. Maka hantom daeu sabé jungké balek, nyang keu nyan tiga jungké balek, nyan jungké balek, pajan daeu mah. Malam lahé Nabi, artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuplueng lom, geupeuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, batat, kayée, batée, cangguek, purée, tiek, angsa. Mandum, Muhammad ka lahé weueh. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weueh. Ubena bak kayée sujud, gusab sujud. Ya, lahé Nabi. Bak kayée sujud, malaikat mandum geupeumulia geutreun, malaikat-malaikat geusujud Teungku, sab bak kayée sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asée. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah, bui ngon asée nyoe sampoe teupeue ngon jih payah tasamak. Jangankan taneuk pajoh, tacukèh jih Teungku, payah tasamak ngon tujoh goe ié, payah boh tanoh tiga. Ka nyan mi? Nyan kalon bui ngon asèe hana sujud malam lahé na, nyang keu nyan dua boh laén mandum sujud. Nyan peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureuëng setuju, niet ureuëng nyang hana setuju. Nyang keujeuet dak lam gampông lagée nyan, jiban tapeugah peuet tasie leumo kali nyoe mulod, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulée, meupeureuté blah radé. Ya, ni lahé Nabi. Nyoe dub leubeh Nabi Muhammad. Toh lom leubeh Nabi Muhammad, ci neu. Nyoe malam nyoe taceurita keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe untuk jeuet umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka ceurita nyan? Lom-lom. Dalam kitab An-Nawadir geuceurita, Teungku, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun ka gohlom na senter, Teungku, gohlom na listrik, ya kan? Beudôh Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watée geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét na cahaya putéh, Teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan seumaken geupandang seumaken tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuëk batée raya sinan. Aneuëk batée meucahaya tu. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keu-keu. Hana teuingat lagée tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, asai ka eu batée meulaén nyan cit ka teuingat keu-keu. Maka ureuëng baroesa teuta eu na uroe nyan ku na padum buleuen ka u likot. Tawaduk, tawaduk ureuëng ka teugeujak mata u yup teubiet. Asai ka laén bacut batée nyoe sang giok. Rupanya kalon u yup nyang keu bak kalon batée. Ladôm na syab bak meuteumeung asah, lé geuasah watée geupeugah keu batée cin geupeugah nyoe Sulaiman kurong. Teutrok gampông ikheun Sulaiman, kon kée kurong, meu'èe kurong, bék tudoh-tudoh kée. Nyang abéh gura han seb inoe beudôh jak meulaboh, jak mita batée, jak mita giok. Na nyang watée meuteumeung lheueh geuasah kan suam ipeugah keu batée cin geutanyong bak ureuëng asah nyoe po that solar ipeugah. Solar geutat seunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungéh ngon peurumoh geutumbok peurumoh peurtama iteubiet. Peugah solar. Thèe peurtama iteubiet. Ka, nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ban kalon aneuk batée nyan raya aneuk batée nyan. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu teuh aneuk batée tabi. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir Teungku Sultan. Ka keuh geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon dubnoe batée lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh, peureulée." "Na nyang peureulée nyang leubeh takjub lom?" "Peureulée." Ah, ci kalon ateueh aneuk batée nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watée geupandang ateueh aneuk batée nyan, thueb beukah batée nyan. Teuplah dua batée. Watée neupandang lé Nabi Isa, batée nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batée nyan na ureuëng tu. Nyan hana teujalok teuk na ureuëng lam aneuk batée. Nyang keujeuet droe-droe ni hana buet, entah beungoh, cok parang-parang neuplah batée. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ya, meunyoe meunan ci neukalon teuh, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizkinya ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanggong lé Allah. Jadi tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureuëng kan sampoe nyoe lakée meu'ah, kon artinya lôn hina ureuëng jak sikula. Na ureuëng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 sikureueng. Ya kan? Alheuh nyan tamah SMA 3, sikureueng tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampoe 15 thon, han seb ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah meu-2 thon teuk, na nyang cok S3, sampoe teuka abéh umu geuh nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 sare Teungku. Na ureuëng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watée tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong soe po rumoh nyang raya that. Geujaweueb lé ureuëng, "Ata toke bot Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureuëng po bot." Tajak u rumoh nyan tatanyong bak ureuëng po bot. "Droeneuh S padum nyang baroe jih jameun?" Geuseuôt, "Ah, ilôn S le Teungku, ka ngapui S sabé u laôt rumoh." Hana meututoe S ni, tajai ka S. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong seupôt rumoh nyan, toke ureueng meukat nyang pat glosir. Nyang seupôt rumoh raya that nyan, nyang lhèe tingkat nyan, pageue-pageue pakai remot. Nyan awak 2S Teungku. Jak sikula kon Teungku, S2 Teungku, sabu-sabu. Awak sabu-sabu beu raya rumoh, sikula tan ijak geutat raya rumoh. Itu dia, péng hareuem nyan Teungku, péng anggota dewan padah droeneuh. Ureueng-ureueng nyang ka duek bak kantô nyan, nyang ka jeuet, ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-bé raya rumoh. Peue ka paih that péng awaknyan, sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana ilét-lét, awak sabu-sabu ilét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe u gampông ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh, sidroe korban. Tapi ureueng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sigoe pajoh korupsi tanyoe, ka bu gok saboh Aceh ngu. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Nyoe teungoh bela keunoe, keunoe kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh takue nungku lubô-lubô tatulak u luwa. Ha, saban cit nyan. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagèe peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacu 2000, pancuri péng. Tacu 1 juta, pancuri. Watèe ka le cu, watèe ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuem tadi muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe jah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi lam pah bak ulèe tatu. Asai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Mah aneuk bom tapungut. Ka lé, peubuet ka keunan ni plueng. Meunyoe meunan ci neueu ceurita tanyoe dum beuah. Peue ka droeneuh? Ceurita Nabi Isa bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureueng nyan, nyan kalon rezeki geutanggong lé Allah. Maka bèk ragu keupada rezeki. Le that-that ureueng lam kubu deungoe mubalek kiblat, geupeugah lam kitab, mubalek kiblat. Watèe tatanom kiblat u barat, tapi watèe geubongkar singoh watèe teusuet, le that-that ureueng keudeh muka keudeh u timu. Pakon? Karena ragu deungon rezeki. Ureueng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuh keu rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana beutôi nyang barangkasoe ulama jih. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Nyang meunan geupeugah lé Allah. Hana patéh droeneuh. Tanyoe na talumpoe di kitchen jak peugöt rumoh keunoe u Aceh. Hana, geupeugöt tsunami Tuhan, ibeudôh di kitchen nyang pat peugöt rumoh tu. Rumoh di kitchen. Ijih di kitchen keunoe jak peugöt rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, uroe nyoe pakat lé Cina, tengok rumoh ka lheueh taduek deh. Ya kan? Ha, ni galak. Igob ipat luwa, tanyoe empat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok ijak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang nunggu, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, tanyoe uroe nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang teuteumong tu. Boh manok nyang dipajoh ata Australia uroe. Ya kan? Boh manok ata Australia tanyoe lé nyan, boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, gunci ata Inggréh tapakai. Atam ata Jawa sagai, that paku. Kan campli, campli Cina tengok. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki geutanyoe ka geukeubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhot. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka eu, peue kapreh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé Erdogan, ka beuet 300.000 jok péng, meuri Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe Teungku Takdir. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inai, awak beuet 300.000 jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rab 1 miliar jok péng, lheueh nyoe. Cuman teungoh kupike, péng lôn bak Erdogan, pajan kuajok. Coy, rezeki teuka kali di bak foto. Takdir Fireza nyoe soe samping, Abdul Wahid. Oh, suruh kemari, ada duit dia, 2 miliar. ukeue, ukeue, neu ukeue, ukeue. Bukai ni. Trok keudeh yue pidato kah ni, oh, deungoe bahasa Aceh. Nah, kena yue lom, yue péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukai lé, teungoh meurunoe bahasa Turki ukeue. Ho ka trok cerita. Nyoe lama hana habéh-habéh cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bak nyan bèk tuwoe. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna tingan tu, ho woe lom. Bèk hana meuho woe, ilôn pih bèk sampai hana ho woe tu, lôn meuwoe keudeh u barat lom meulabô. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batée nyan, "Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Lam aneuk batée. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watée uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka, watée uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watée malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh." Ha. Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk ba. Teukeujot Nabi Isa, teungku, ibeudôh bulée geuh hana geutanyong lé bak ureueng nyan, 400 thon lam aneuk batée, peue tatanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batée, ya Allah?" Na ya Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na, soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureueng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureueng nyan 400 thon lam aneuk batée. Simalam ibadat umat Muhammad, bandengan nyang 400 tahun ureueng jih ibadat. Maka watée geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai meunyoe tabandeng nabi ngon umat, ka rayeuk that nabi. Tapi peureulée geuh nyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan dub leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu teuk inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan nabi lé kan. Nabi Adam, manusia pertama geuciptakan lé Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai geulakée beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam nangku watée lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua. Dua lam syeuruga, hana ureuëng laén. Jadi pantas that-that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa meunoe geukheun pantas, cocok. "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok kan? Ci cocok, sebab dua geutok lam syeuruga, hana ureuëng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watée iduek ngon cewek bak tutui peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak, Dik." Watée itanyong dudoe Honda teupo, Bang, ata ngon pakai dia. HP ata abang. Mang bajée sang buet that laju, ata adik. Jadi nyang ata droeneuh tak pruk jeubit geuntôt nyan ya tadi. Bak peugah dunia milik kita berdua. Pahnya mandum ata gob. Nabi Adam dua dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watée na bak kayée sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa, "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayée nyoe beuh. Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh, bék pajoh." Hana peugah nan boh khuldi nyoe. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayée khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, "Adam, pajoh keudeh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah u luwa syurga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayée nyan, Allah geupeukeukal gata, maka boh kayée nyan geuboh nan khuldi." Nyan Iblih kheun. Khuldi, keukal. Maka ka keuh Nabi Adam hék geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, teududoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureuëng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayée geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana, Teungku. Artinya bak Allah hana dosa, ya. Keu seubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagée larangan Allah, maka geucok geupeugét donya. Nyoe hikmah nyang pertama. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutreun bak teumpat nyang paleng seuuem, seuuem that-that, meugudong-gudong seuuem. Meusibak bak kayée tan timoh, meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutreun bak saboh teumpat nyang suasananya sama, seuuem, tutong, uroe cukôp seuuem, bak kayée meusibak tan, naleueng meusineuk tan, bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi, uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon Jed, Jid bahasa Arab, Jiddah. Jiddatun artinya nenek manusia. Nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek neung. Sebab kamoe nyang agam nek gam. Keujeuet bina gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasok gam. Mah na peugah-peugah droe. Ha, meusti inoe na gam, lôn tuan gam. Han patéh, pareksa deuh. Tak tamong lé WC tapi. Masa duek noe inong yak kira lôn hai ku. Gam lôn kibang kan. Hai agam kan. Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah ku nyan. Nyoe awak nanggroe ku. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat ka kira. Keh, ku, lôn awak nanggroe cit. Oh, nyoe cit. Ha. Nanti kira tengok awak nanggroe. I, tai di maté di kira awak akhirat. Awak nyan awak nanggroe ijek pejui. Nyoe awak nanggroe nunggu awak nyan meureumpok ju nunggu ikai kira awak akhirat terong akan na teupeue na. Kai le, pupuk ka keunan. Calu oleh orang lain. Peugah bupah je karuh guna. Bukan le. Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Kamoe hideh nek neung meukeun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun Masyi. Masyi. Ahli nyan Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun Mami keu. Di Aceh Pidie Mayok dah. Hina ban Aceh apa? Odong-odong. Odong-odong. Dah. Ana dah buang. Pokok jih peurumoh nek agam tu, ya, tu ya. Itulah maknanya Jeddah bak geupeutreun Siti Ha. Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, teungku klik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumo sabe un, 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 un. Sehingga ié mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen, meureutoh thon mo Nabi Adam. Teuingat masalah pajoh boh khul, rupanya bak ié meutamon nyoe, akhirnya Allah Taala geupeugét cicém. Kana cicém? Bak ié. Nyang keujeuet cicém galak jak bak ié. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ié. Pak cicém nyoe. Cicém nyoe ada jieb ié gede. Rupanya ibeudôh jak jieb ié mata Nabi Adam ku karena ié mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ié nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ié nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ijek lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe ijek lôn, ya Allah. Ipeugah ié mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon diejek. Cit ié mata ureuëng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisi-Ku. Maka nyoe keuh ié nyang paleng gét." Ya, ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ié mata nyan timoh bak kayée geupeugah lé Allah. Dua macam jeuneh bak kayée timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keuh nyoe, ata tatiek lam kuah nyang putar keuh mi. Ah, bungong lawang kleng. Nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ié, maka jih lam ié tatiek lam kuah, tadagong kuah, tatiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh mata nyoe. Kulét manéh, ya, nyoe pi bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet nyoe tatiek lam kuah lam. Nyang keujeuet hana patéh cit neuteh tiek lam kuah beuteuga neutiek bnu mi sampéng kuah neudong, neuteh po kuah lam mata, teubiet lom ié mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Teuingat Nabi Adam, boh peue tadong bak thot tamoe sabe bak tajak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Geubeudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarék, su'um that-that meugeudong-geudong, hana RBT meusaboh, hana thot marit mancit dua geutok Siti Hawa. Geujak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meureumpoklah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam tinggai jih, bah taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng dimiyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam menadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe meubahasa tanyoe meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, Ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ya Allah, beumeureumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeureumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubi beumeureumpok lom, ya Allah. Rupanya watée lheueh neumeudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak jih. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak u haji, nyan jak keunan, ya, bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureuëng beulomba-lomba ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya, tugu lagée tugu bak Simpang Mesra nyan, ateueh bukét jipeudong. Rupanya lôn kalon na tulisan meunoe tuléh, meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bék cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée taék, watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh ici tu. Cit ka meunan akai awak tanyoe lagée taeu tulisan bak kakong nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watée ka meuleuhop mandum kiban bék tapeuék. Rupanya bak tugu nyan imiyueb ituléh, "Jangan corat-coret." Ban taeu watée ka peunoh bak tugu, ureuëng hana pat coret lé, ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh lé ureuëng? Ureuëng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakée jodoh keunan, maka ureuëng tuléh jodoh. Nyang agam geutuléh na ureuëng inong, ureuëng inong otomatis tuléh nan ureuëng agam lakée jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon mandum ka meucici-cici, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn teupat tuléh. Ka peunoh tuléh lé awak nyan, lôn na tuléh na, lôn takot meutuléh na, na teuk peurumoh nan peurumoh gob, jodoh gob, rot keu lôn teuk gabuek gob lom. Ha, jam poke nyang ka keubah inan gitu. Sebenarnya nyang geuyue hana deungoe lé, ya? Yue meudoa, maka ureuëng li tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na, di bukét nyan. Iduek lam lungkiek batée, batée raya-raya mi. Iduek sampéng batée, iduek meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lôn prediksi doa, pasti lagée lôn doa. Meunoe keuh nyan, nyang agam-agam, muda-muda, nyang peureulée duek dua tu Honda bak jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, Ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh nyan mi. Nyang gadih-gadih, trok keudeh meunoe meudoa mi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang peureté. Nyang duek yum lata. Na nyang ka geukode han geubi peugah. Ka peugah laju tiga tawoe hana masalah. Nyang tuha-tuha nyang ka lheueh na peurumoh trok keudeh lakée cit. Mampu lakée teungku kana jodoh, lakée tamah. Nyan meunyoe peurumoh na likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beu kheun. Nyang keujeuet ureuëng kheun doa, ong, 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 nyang na rab até. Bèk na, kheun amin barangkaho, nyan, soe meudoa. Ya, ladôm na ureuëng na. Amin. amin. Ka teupeue dah. Ladôm cit meumeudoa, anjing. Ladôm keu mana? Alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Amin. In kuntum ta'lamun. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun teuh makna peue ka hana utak. Doa likot. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun, peue kah pungo kan dua. Ijaweueb lawét. Amin. Neutueng kamoe pungo ya Allah. Cukôp bangai ureueng likot. Nyang keujeuet ilôn meunyoe ureueng baca doa meu-op-op hana kupatéh keu. Hana uroe kadang anjing. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk. Lagèe seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teuleuho sir. Watèe mugreb jihar beuraya su. Isya beuraya su. Tameudoa lagèe nyan cit. Watèe lam kawan ramé beuraya. Na iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut. Tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bèk meubalek nyoe. Watèe lam kawan. Di rumoh. Wah, ngek, wah, ngek di mana? Wah, ngek bak igoe kita tunggu. Ka, rupanya na ureueng agam geumeudoa keu peurumoh di likot. Geukheun bak peurumoh. Nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe di likot. Ya Ilahi, mah hana raya geumeusu. Ya, nyoe mah hana lôn raya geumeusu, hana neuteupeue teuk. Nyoe keuh nyan latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Kan saboh teuk, sabab saboh kana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot hana geuteupeue, geuseuôt lagèe apa meunan. Amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue, ngon batèe bak ulèe geukhok. Ya Allah, Allah keudeh tibang, bèk keunoe nyang meudoa kon-kon ma nyan. Tapi kan hana geuteupeue geuseuôt. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus likot. Siap. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Jadi jak u Arab nyang peuke rupanya. Peue u Arab ka u krueng raya mantong keunan. Inan, inan seuleusai masalah. Pat neuheun, na neuheun, la neuheun, han seuleusai, la neuheun na tumpok. Nyang bang ureueng tanyoe lakoe lakèe nyoe peurumoh lakèe jih, boh pajan teuguwoe karu lé lôn, woe haji karu. Woe umrah pakai meucre dua, rupanya doa laén ini. Bukai lé. Hok ka trok ceurita. Hana leuge-leuge dakwah lé. Nabi Adam buet-buet ka keunan. Nabi Adam watèe lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, jak meurumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya. Nyan. Watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, Teungku, Nabi Adam hana kheun-kheun lagu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe lagu, tapi-tapi deumpeue lagu. Udép nyoe cit kangen lagu, lagèe nyoe dakwah beuna lagu. Droeneuh ka bunoe ka neupreh-preh lom lagu, hana lagu lom. Nyak preh man. Nyak woe ju hana lagu. Hai lagu lé. Su teuka lagèe su, lagèe su meutotang. Ka bai dah lagu lom. Aneuk miet muda lagèe nyoe sineuk watèe ih malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru teungeut. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mamai han teungeut. Tapeudeh beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang paké ureueng. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeh beuet mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah nyan kan? Meusuboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeh, peudeh tiep ai bah mengganggu orang tidur. Beuet mengganggu orang tidur. Ureueng jak ngon Honda AU jalan pakah neudong jalan cokok bina mengganggu orang tidur. Nyan. Meunyoe tapeudeh beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeh musik malam dung bam bum bam bum simalam beungéh. Nyan peuduek keyboard di sampéng rumoh tanyoe. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karab abéh umu geupuléh geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa ci neueu Jawa ya kan, teungoh keu teungoh lagu nyan lagu peue? Stephen peue? Stephen, Seventeen. Seventeen. Teungoh grob-grob geugulong ju lé Allah Taala. Ngai ya, nyang grob lam tsunami. Ha, iteuk Aceh pih lagèe nyan. Nyang ukeue na rencana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cen laju. Tapi ka preh kuat woe lôn lé. Sampai kèe-kèe roh keunan. Ka lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, itanyoe cit lagu tapi uroe nyoe cit ureueng inong na rah ija siôn ka peugah, teungoh rah ija keu lagu nyuci, nyuci sendiri. Na tagun bu ka peugah, masak, masak sendiri. Beudah geujak bak mall lom, siriek bam rubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lawét nyoe cit neukalon. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh dah. Alah. Nyan aneuk dara bibir raya imat HP, ku tijak meunoe imat HP, ai tijak HP. Cecek ikan cuci kena HP. Nyan ho nyang jak nyang keu HP nyan peuleumah hai jih ngon HP. Watèe tatanyong HP nyan padum yum HP 3 juta seungoh, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta teungoh, ya. 1 juta teungoh ék bloe. Nyang han ék bloe nan teupeue kitab. Ibeuet engku kitab matan takrib, ya. Ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé teungku ikah na kitab, hana, jalan geubloe. Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Cina eu rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakèk, padum yum AC, 3 juta teungoh, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe, nyang han ék na nyang keu Quran lam rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk meunan saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Nyan untuk na kadang-kadang dia keu na, nyan tuléh droeneuh watèe woe hana, nyan teumurka dosa. Quran, ngon Quran teumeuet. Itu nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100.000. 100.000. Limong boh 500. 500.000 Quran limong boh. HP 1 juta teungoh saboh. Nyan keuh sifeuet nyoe. Helm 400.000 aneuk miet muda. Ibloe helm 400.000, pakèk nyang gèt helm 400.000. Ibloe 400.000. Nyang han ék ibloe nyang keu tupi nyang 30.000. Uroe Jumat ijak u meuseujid, u meuseujid tan isok tupi dum. Hana tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Ci neueu malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, nyoe ureueng inong nyang na di Tibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak, ci neueu mandum pakèk jilbab. Mandum salihah malam nyoe kuteungoh hom kan. Ék malam nyoe mandum meujilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan tajak bak dakwah. Dam deh tanyoe agam tasok tupi tajak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon ilu-ilu model beukah lapan pat beukah nyang lagèe ikab lasèe lu. Itanyoe kan bak dakwah jak lagèe ilu beukah inoe, bajèe-bajèe oblong tupi tan. Meunan jak bak dakwah. Entai eu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lôb lam ulèe teuh model nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lé. Peugah barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keubeue pike keu hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan pada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe ho kajak kuat nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Watèe deungoe nyoe na amal. Maka nyang lôn peugah nyoe, helm 400.000, tabloe, tapi jak meuseujid uroe Jumat hana helm, hana tupi nyoe 40.000. Beuna tupi teuh. Droe-droe nyoe hai muda-muda, beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe, neubloe tupi model beuneung, neusak lam gantong, watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Dan seubeuna jih hana peue malèe teuh. Peue nyang ka malèe nyoe budaya tanyoe Islam. Nyoe meunoe cara Nabi tanyoe, tatôb pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além kan. Ibrahim sok-sok além ikheun ya. Kan jeuet tabalah. Meusti kheun, sok-sok além tabalek, sok-sok bangsat. Oh, ya. Ikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geutanyoe bau sorga, itu juga dengan tabalah bau neraka cukup kheng belar nan. Apa malèe? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, keuneuk ijajah. Tanyoe dumpeue ka ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, terharu that lôn, ban lôn jak keunan sah, empat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, bah. Rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat tinggi rumoh Aceh lah. Peugah na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayeue. Nyan meunan. Ilah peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu-eu i Padang, ban ta-eu kantô-kantô gob di Pariaman, di Padang, ku sab, ban ta-eu kantô sab, cit bak rumoh Padang ju, rumoh gadang. Ha, rumoh bulan tinju ateueh. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku gamba nyan. Nyan ban igob. Igob rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh uroe nyoe hana tatu'oh lé. Nyang khudroe kantô bupati uroe nyoe ci peugah lagèe rumoh Aceh. Kantô gubernur beuraya peugah rumoh Aceh, Bu Muhi. Itu ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek deh. Tijak lé ureueng bai tamong dari hideh keunoe, hana teupat Aceh. Intai yue kantô bupati, yue kantô dewan manoe, hana meutateu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han paih. Hana meutateu'oh pih. Kamoe beu rumoh beuraya meutingkat-tingkat, teuduek peuduek pucak ai watèe. Na nyang tapiké peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh, kantô pak ka geulet nyan. Itu kan salah saboh segi kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah igob. Ini mantong kan, peutreun nyoe kita peutreun taglang gaki lam tenda kali ya. Kabeh ijajah. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh, sôk pakaian han tateupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat tebak. Meudari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Han peudeh. Mudah tatebak gob. Ban ta-eu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukit Cina. Ban ta-eu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban ta-eu raya panyang, Amerika. Igob meuri ju, Belanda. Taturi gob. Meujawa mantong, nyan lakèe meuh na awak Jawa. Meusi na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, ta-eu rumoh miyup-miyup nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teupat tanda. Ci neu-eu tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban ta-eu gob meusi luwa nanggroe ideh, Belanda deh, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban ta-eu sép putéh, peue ureueng lé. Teuntèe basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha, maka ci neu-eu awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneuk. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyan ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang dulu. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allah maghfir lahu beuluwah kubu. That raya Abu Pantan. Meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka ci neu-eu awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika deh. Nyang lukit leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cibèe-bèe sapeue hi nyoe. Kita eungkang nyoe peue? Hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyan bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 ndrasa lé, bodrin, wah, ata geumpang, ata geumpang. Siang, ata geumpang, blai buka plang, siang. Tu dah pasal lam plastik ju, bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neueu cak aneuk inong dalam. Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek? Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh. Pat tinggai. Tibai. Tumbo, tumbo. Sakét hati. Hai, meunan lah contoh bèk ilak awak Tibai dia kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tibai. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tanyoe meurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah awak nyan. Hék meurunoe bahasa Inggris inan, inan bak, inan bak jurusan bak nyang hén nyan. Ah, inan. Ka inan awak nyan dudoe nang awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, ka lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak Meureumpok ureueng gampông ku takdir na kan? Di na ke daerah nyang tungkôp na. Meureumpok Pak Geuchik. Lu kan ngereh ma Pak Geuchik. Anda ya Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Geutanyoe Pak Geuchik, saya got name, geutanyoe lah. Ngon Teungku Imum meureumpok. How are you, Teungku Imum? Geutanyoe Teungku Imum, ada aneuk kayu kah ke Imum nyoe. Keupeue ke Inggris? Meutajak aneuk. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Nyan teuseupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutoe, bak tutoe panyang nyan. Di gob na nyang keumawe blah nan macam lah. Nyan bak HP aneuk dua ya, selfie. Makna dara dua ni lah. Foto. Ha. Nyan handset, ha, handset kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh puteun-puteun jilbab. Weh, lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha. Nyan handset ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikuti. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Sa tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si untuk hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia ke li, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat. Berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak limong puluh. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langtring jak lah. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn peugah lagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi ikla. "Dek. Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na." Teuka jak u rumoh, meuweue ata. Seuôt po inong, ilong pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak u rumoh, rot rubah rumoh. Di Nabi Adam, hana kheun keu lagu. Ban meureumpok ngon Siti Hawa teubiet ju su. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe meunyoe hana seulaweuet, ku hantom langét. Rupanya watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ya Allah deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad galom kupeugét keu Allah? Muhammad galom kupeugét. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh ku meulheueh nabi-nabi laén lé meureutoh-reutoh thon. Meuribèe-ribèe thôn, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padum ribèe thôn, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong sampai peugah keu lagu, 600 thôn lé Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam. 600 thôn, artinya 6600 thôn lheueh Nabi Isa sampai na jameun saboh meulheueng bacut treb, barô keudeh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Neudeuk dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad ka meuploh ribèe thôn. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad dalam kupeugah keu Allah Taala? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupasoe roh lôn, watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh Nabi Adam ié watèe trok bak takue. "Wa rafa'a ra'si." Aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teupat tiang aras? Bak langèt ketujoh. Nan teupat langèt ketujoh? Ya, ateueh langèt keunam. Bèk tanyong lam langèt keunam, ya ateueh langèt keulimong, ya ka payah panyang ju ceurita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. "Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureueng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keulebihan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu keulebihan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bèk nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu keulebihan Nabi. Nyang keudua, keulebihan geutanyoe malam nyoe geupeugöt sibagai umat Nabi Muhammad. Peue that leubeh tanyoe? Ha, cit deungoe leubeh tanyoe, bèk hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi yang penutup, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi yang penutup. Berarti tanyoe pih yang penutup di antara umat-umat nabi yang akhé. Berarti tanyoe umat yang akhé. Peue that leubeh akhé? Nan teupat leubeh akhé? Lagèe ceurita bunoe, Abdul Wahid phôn, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad, sabab akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhèe neuh, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuk sidroe, lhèe neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah, ibeudôh aneuk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuk droeneuh. Karena jih awai woe, soe ipreh? Ipreh mak, ipreh yah, kan? Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang teurakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. I lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureueng teurakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang teurakhir hana preh gob, keu meunan ceurita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang teurakhir, keupeue bèk payah preh gob? Pat tapreh? Lam kubu. Hana patéh cit neueu contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam, Idris, hantom tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe ceurita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribèe thôn ka? Padum reutôh ribèe thôn? Tatuléh bak komputer, lakèe meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam kubu, lam keulumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyoe lam kubu. Ureuëng lam kubu kan dua macam, meunyoe kon seunang susah. Susah ureuëng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureuëng lam kubu teuntée keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, bung, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jamok. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, ata thot, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jeuet seuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuk, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Geutanyoe ditibang mantong pipéh rukok droe. Ya agam. Nyang inong mantong baju-baju bumbong karet. Ha, sineuk teuk awaknyan keunong poh. Teuma umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thon keunong poh. Teuntèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampai pajan neupoh kamoe?" "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak tibang gohlom habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat bunoe bali mulod." Nyan, eh. Nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh jih mantong takhém-khém. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba tanyoe akhé. Nyan, hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh? Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad óh lheueh geupeugah akhé zaman, umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, ko hana panyang umu tanyoe. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thon, nabi laén na nyang 800 thon. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thon. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thon ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu nyoe, Mi? Na? Ha, nyoe berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka keu 2019, hana meuteumé kalon. Pucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti meuteumé udah. Meunyoe taseutôt lagèe Nabi Muhammad, 63 thon. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu balek. Dari umu balahé hana wajéb seumayang. Pajan sampai pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watèe umu ka balek. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 9 thon. Berarti tanyoe meunoe Teungku, meusi kamoe agam, na umu 20 thon. Meuninggai 20 thon, nyan koh 15. Umu balek koh 15, tinggai 5 thon. 5 thon na tajak beuet keunan u tungkôk 3 thon nyan. Berarti 3 thon ka koh lah, 2 thon bermasalah. Meunyoe 2 thon geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thon. 1000 thon ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thon, 200 thon habéh teukarat 200, 800 thon maksiet. Ma 800 thon maksiet ék tamong syeuruga? Han kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thon lam, meunyoe 800 thon lam nuraka Teungku, angoh di na geubalek-balek malaikat. Ban lheueh geutiek inan, ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Trok malaikat nyoe, bah, barô 50 thon, 750 thon tu. Na peue taéh lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe Teungku, ci neukalon, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thon masalah. Nyoe ngon 2 thon nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan ci neueu lom. Siuroe di akhirat. 1 hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thon di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya. Man 2 thon umu donya ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminét tan trok, eh. Ban geucok pluek geutiek, gohlom layai geukheun malaikat rot teuk, beu ju awak droe teuh awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, ideuh lé Muhammad, ideuh tanyoe-tanyoe teuh, bu beungkek ju boleh, ya. Hana trép lam nuraka. Ya, karena hideh siminét, hideh ka meuploh-ploh thon cit, inoe meuploh ribèe thon cit kan? Ya, berarti hana trép di nuraka. Nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Nyan nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu baroekon tho. Ka jak balek. Nyang kadang doa beupanyang keu umu, beupanyang, keupeue panyang that, meurah-rah maté hai teuh. Ka teutiek lam paéh bu han jak pajoh teuh taba jak ronthon maté meuté-meuté ronthon bak. Jak eu dukon ka teusét lidah dukon lapan droe teusét lidah hana puléh-puléh rupa hana droe peugah umu panyang that. Ka teutiek na nikaye. Ka balek-balek gura. Nyan teutatôh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, lheueh toh ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak ka beukuah kan? Keu lé aneuk ék, Pak. Kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai ék lheueh tatôh. Nyan duek umu ka panyang that kan? Hana muphom lé kan? Bukai lé. Nah, meunyoe meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeutrek tsunami ngat maté kamoe maté malam nyoe mandum. Maté di malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikeue rumoh Allah payah tu. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, inoe meusapat lam masjid. Masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awaknyan di panggong band. Nyang yo teumaté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh na yo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid, luwa ni adu. Bukai lé. Di donya kan kaya keu meuseujid. Ujak bak dakwah di luwa geuduek, han geutamong dalam. Meuseujid jak bantu that meuseujid. Hai donya nyoe beukaim, beutajak-jak meuseujid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watée trok meuseujid beutaseumayang baru na pahala. Kon, Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak meuseujid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh meuseujid. Tingkat tajak lam lampôh meuseujid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe ci neueu, di akhirat nyoe seuring tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn bak seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia atong ié. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat. Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, jibabah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malém, nyoe gaki nyoe na ijak meuseujid, nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksinya. Beuna. Bukai lé, bék tapeupanyang rana. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Jadi, hikmah geupeupaneuk umu bék panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhée, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tablôk lam syurga? Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Ci teumayang, teumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teubah hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sah, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipeucat tanyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugrib, alah mugrib kadang beuôt teulat, nyang keu nyan na paih. Isya meunan cit ka, peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeutamong syeuruga. Jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nyan, meunoe. Ci neueu lôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumike lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet, ci neuseumike, tan lôn pike nyoe beuneuteumong ci neueu. Neuteumeung jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di tong meuseujid inan pui Pasai Aceh keuh. Ha, Pasai Aceh, na ureuëng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhée boh tingkat. Di dalam méuh mandum imeukat méuh. Rupanya hareuga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci deungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumeung lam ulée nyoe. Hareuga toko 5 miliar. Seudangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih meuheuet that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang hareuga 5 miliar. Ék na cara ron? Na cara cit seumiké dah. Ék na cara bri teumeung duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Ék na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakée meu'ah Google, ha, ék seumiké cit. Tapi cit ulôn peugah cara apa? Untuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, hareuga toko 5 miliar, bék tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureuëng lam toko. Na imeukat ureuëng. Na imeukat ureuëng. Hana, meunyoe hana imeukat ureuëng, tameukawen ngon aneuk ureuëng po toko nyan. Cara tamita. Tarayu beupaih, ta-inbox teungoh-teungoh malam. Ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem Teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet Yasin meulapan keu sapo. Hai patéh cit Teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta-usaha, deungon jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watée ka tameukawen Teungku, geulakée teuk jeulamé lé yah hai, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe Tibang nyan 20 mayam, peuet boh peurumoh deungon. Hai 5 mayam tu dah. Ya kan? Ha. Rupanya 20 mayam. 20 mayam Teungku cit takali yum méuh. Meusti tapeugah laju 2 juta, anjeut. Bék tapeugah 1 juta 900 sekian yum méuh. 2 juta, 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri kan ka seb kan? Leubeh na Teungku. Nya, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulintée ureuëng meukat méuh nyan. Taduek ju lam toko nyan. Keupeue tamita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulée? Meunyoe nyan hai tamong lam ulée, nyan hana pernah peugah kiba ulée. Ha. Meunyoe meunan cit, cara beu sagai. Nyan bunoe ka hék neuteumiké kiban cara péng 60 juta beuteumeung duek lam toko. Teunyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tamong lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syeuruga meuhai yum, ibadat tanyoe nit. Kiban cara? Rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Seumbahyang tanyoe Teungku geupeurayeuk pahala deungon beurjamaah 27, 27 deurajat. Meunyoe limong boh watée beurjamaah, 27 kali 5, kali ju keudroe lé bandum. Bék trok bak nyan lôn kali. Alèh nyan ci neueu pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah seumbahyang sunat 70 rakaat, ék neuseumbahyang? Ék. Soe ilhab seumayang sunat 70 rakaat? Simalam-malam, ék seumayang, tiep-tiep malam 70 rakaat, ék. Ha, kan? Itanyoe bèk an tapeugah nyang seumayang sunat 70 rakaat, tarawèh 20 rakaat, nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dah ketiek lah neuheun. Ya kan? Mesti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Peulom Fatihah mayun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nyan tateumeung balah WA lé keudroe di likot. Itanyoe kan model imum. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, piôh tu. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan tadeungoe tu ureueng likot meusah-meusah. Beres, beres, beres. Thok sidroe teuk lagèe taék LR tu. Tikungan hana dipui kong. Beres. Thok sidroe teuk beres nyan. Pane awak lé, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapu nam deumongkeu. Ya kan? Meunyoe meunan Teungku, ci neueu 20 rakaat meukarat taseumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Ci neueu beuh, kiban cara Teungku? Meunoe cara. Aci neulop kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilak Jawa nyang tuba nyan kan. Ci neulop neueu bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet barangkasoe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal, ha. Beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir dua keurôi. Meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Ha, le. Padahai seumayang hana, tapi pahala na. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan, meureumpok pahala 70 rakaat nyoe. Hana geupeugah umat Muhammad. Meunyoe meunan ka mudah that, ya. Nyan asai na malam-malam Jumat neujak aju u meuseujid. Droe-droe ureueng inong jak aju. Uma hék that, Teungku neujak laju. Hai Teungku lôn hanjeuet kitab, bèk neuba kitab. Neuba buku, hanjeuet keuneuk dak kuba buku, hanjeuet kutuléh, bèk neuba buku. Mampu cit neuba? Neuba bantai. Cok bantai that lam geuti. Ya, assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Tugam jaroe Teungku, com. Geutanyong Teungku ho nyan, lé abeuet Teungku. Raya that kitab ho nyan, habéh. Meunoe Teungku hék that, Teungku nyoe leumoh that, Teungku uroe nyoe hana selera sagai, Teungku cit ka meunoe hék that, Teungku lôn woe Teungku. Ka seupôt tanyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keu beuet Teungku. Nyang keuhom teungeut-teungeut lôn éh juk gét bak sagoe duek. Duek bak sagoe 15 menit, tadeungoe ju teungoh geuturah-turah Teungku nyan, ka teumuplah nyoe keudroe bak sagoe. Udah tanyong lé ureueng, jak beuet ya, 70 rakaat seumayang sunat. Kok bereh. Nyang han tatem bui si, cit beuet sagai deh. Oh, jak bak beuet. Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha Yunan, duek-duek keng-keng keudroe tinan. Ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udeb. Rupanya ngon pahala nyan. Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe taduek-duek inoe, duek teuh abée malam nyoe, abée kutoe teuh luweue duek tanyoe lam abée. Bak kem-kem, nyoe kon kem-kem nan that taeu. Jadi watée taeu malam nyoe lagée sebuah lelucon nan that. Tapi kon bermakna, singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupeulop tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Nyan ibadat nyoe. Na tom neueu sampoe bak sinetron, padahai cerita-cerita lam kitab. Sidroe ureueng geubi ie asée bak sinetron na ipeugah keunan. Na asée agrah saboh, Teungku geukalon asée agrah geujak seutôt ie. Watée geuteumeung ie ka hana tima. Watée geukalon tima hana, gayong pih hana, hana geuteupeue. Geusut sipatu. Geusut sipatu, geucrông ie ngon sipatu geujak bi keu asée. Teunyata gobnyan dudoe tamong gara-gara bi ie keu asée tamong syeuruga, apalagi tabi ie keu po asée. Simple sekali. Dub tabi ie keu asée, peulom keu po, ya kan? Ha, bisa tamong syuruga. Na ureueng gara-gara pinah duroe sineuk bak jalan raya, geupinah labang sineuk bèk teutôp honda gob, ngon wab nyan tamong syuruga. Padahai taeu ubeut that masalah, tapi dahsyat pahala. Itulah kelebihan umat Muhammad. Umat umu paneuk pahala rayeuk. Ka, peue lom kelebihan umat Muhammad? Kelebihan umat Muhammad dudoe geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe gasien. Pakon gasien? Nabi tanyoe gasien. Padahai Nabi Muhammad meunyoe geumeudoa bak Tuhan, kon gasien Nabi Muhammad han geutueng kaya. Meunyoe geutueng kaya geumeudoa bak Allah, kok kaya Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman kok kaya, sampai peugah dalam lagu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Itanyoe taduek ateueh kursi, itulak ngon angén. Sombong deh wong Nabi Sulaiman. Ya kan? Nabi Sulaiman ateueh kursi geuduek, iba lé angén, hana tinggai seumayang. Itanyoe ateueh kursi taduek, itulak ngon angén, meutan lé tinggai seumayang. Ka? Ci neueu teuk Nabi Muhammad gasien. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, pernah geukurban unta, kibas, domba. Tapi Nabi Muhammad sampai hari ini masih dinyanyikan melalui selawat, ipeugah bak selawat meunoe, "Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana harta."